Salam pertemuan kembali untuk saudara-saudari yang tetap setia mengikuti kebaktian pertengahan minggu ini. Pada malam ini adalah bagian terakhir dalam siri Mandat Allah, namun di bagian akhir ini kita tidak sempat untuk menguraikan semuanya dan kita akan menyambungnya semula pada minggu hadapan. Saya mohon maaf akan perkara tersebut. Sebelum kita teruskan pelajaran kita pada malam ini, mari kita bersatu di dalam doa. Maha besar ya Tuhan, Allah Bapa kami dalam kerajaan sorga yang menciptakan langit bumi dan segala isinya. Engkau adalah sumber segala sesuatu dan Engkau juga adalah sumber pengetahuan. Sementara kami mempelajari firman Tuhan pada malam ini. Dalam nama Yesus kami berdoa. Amin. Pada malam ini kita akan terus membincangkan mandat Allah di bahagian mengusahakan dan memelihara taman, memelihara bumi dan juga alam semula jadi. Berdasarkan di dalam ayat Alkitab Kejadian pasal 2 ayat 15. Tuhan Allah mengambil manusia itu dan menempatkannya dalam Taman Eden untuk mengusahakan dan memelihara taman itu. Saudara-saudari, alam sekitar merupakan segala benda yang hidup dan bukan hidup, yang wujud secara semula jadi di permukaan bumi ini, atau sebahagian besar daripadanya. Alam sekitar meliputi beberapa komponen utama, yaitu sistem semula jadi tanpa penglibatan manusia, termasuklah tumbuh-tumbuhan, haiwan, batu bata, dan sebagainya, serta fenomena semula jadi yang berlaku. Nah, sumber sejagat semula jadi serta fenomena fisikal yang tidak mempunyai batasan tertentu seperti udara, air, dan iklim, serta tenaga, sinaran elektrik, kemagnetan yang tidak wujud hasil daripada manusia. Ini merupakan alam sekitar yang ada di sekeliling kita. Dengan itu, benda-benda yang disebutkan tadi, Allah berharap agar manusia dapat memelihara serta mengelola sumber ini dengan baik. Pada malam hari ini, pelajaran kita lebih berfokus kepada air. Saudara-saudari, tahukah Anda, di permukaan bumi ini air meliputi hampir 71% permukaan bumi. Di permukaan bumi ini diliputi dengan air. Tetapi hanya 1% sahaja daripada jumlah tersebut, jumlah air tadi, adalah air yang boleh diminum. Selebihnya adalah air yang masin dan air yang tercemar. %71 bumi ini diliputi dengan air. Hanya 2,5% di bumi air ini selamat digunakan. 98% itu dalam bentuk ais. Hanya 0,3% sumber air itu selamat digunakan yang berpunca daripada sungai, tasik, dan juga awan. 7 bilion manusia menggunakan air. Yang diminum hanya 0,3% setiap hari. 750 juta orang tidak mendapat bekalan air yang bersih. Lebih 840 ribu orang mati setiap tahun berpunca daripada air yang tercemar. Setitik air amat berharga, lebih daripada 1 karung emas bagi orang yang kehausan. Apabila kita memelihara air, kita memelihara kehidupan. Air merupakan keperluan utama dalam tubuh manusia. 75%
keperluan bagi bayi yang baru lahir, 60% bagi orang dewasa, 50% air diperlukan oleh orang yang lebih dewasa. Air bersih penting untuk kehidupan di darat seperti hewan dan tumbuh-tumbuhan, hidupan di udara, dan hidupan di dalam air. Air ini penting untuk pertumbuhan tanaman dan sayuran untuk makanan kita. Air di empangan digunakan untuk menjana elektrik di rumah, sekolah, dan kegunaan lain. Air sangat membantu juga dalam pengangkutan dan juga di bagian sumber perikanan. Air digunakan untuk memasak, membasuh, dan untuk membersih. Kita dapati air sepenuhnya digunakan dalam kehidupan di bumi ini. Tanpa air, kita tidak boleh hidup. Oleh itu, adalah sangat penting bagi Anda dan saya untuk menyelamatkan air. Kita menyelamatkan air berarti kita juga menyelamatkan kehidupan di bumi. Kita dapati, air bukan saja penting untuk harian manusia, tetapi juga penting di dalam kesehatan kerohanian kita. Nah, air disebut sebanyak 722 kali di dalam Alkitab. Lebih daripada perkataan iman, perkataan pengharapan, dan juga penyembahan. Dalam Alkitab tidak mengambil masa yang lama untuk menyentuh tentang air. Di awal penciptaan sudah menyebut tentang air. Kejadian 1 ayat 2. Bumi belum berbentuk dan kosong. Gelap gulita menutupi samudra raya. Dan roh Allah melayang-layang di atas permukaan air. Air begitu penting dalam kehidupan penciptaan. Itulah sebabnya air diciptakan pada bahagian awal daripada penciptaan. Di dalam buku Wahyu juga, air disebut lagi di bahagian akhir daripada kitab ini. Di dalam Wahyu pasal 22 ayat 17, roh dan pengantin perempuan itu berkata, marilah, dan barang siapa yang mendengarnya, hendaklah ia berkata, marilah. Dan barang siapa yang haus, hendaklah ia datang, dan barang siapa yang mau, hendaklah ia mengambil air kehidupan dengan cuma-cuma. Kita mengetahui bahwa melalui kitab Kejadian sehinggalah pada kitab Wahyu, air disebut banyak kali, di mana ini mengingatkan kepada kita betapa pentingnya air ini untuk fisikal dan rohani manusia. Air mempunyai kuasa untuk menyembuhkan penyakit seperti pengalaman Panglima Naaman yang dari Syria yang telah disembuhkan daripada kusta di Sungai Jordan. Mukjizat tahunan yang terjadi di kolam Bethesda di Yerusalem. Air mempunyai kuasa untuk memurnikan dan memberikan kelepasan. Dan dia juga boleh memusnahkan kejahatan dan musuh seperti cerita air bah. Juga pelepasan umat Israel daripada Mesir. Mereka telah terlepas daripada air yang besar. 70 hingga 75% permukaan bumi ini diliputi air. Sekitar 70% tubuh manusia dewasa ini terbentuk daripada air. Dan 85% daripada otak orang dewasa terbentuk daripada air. Air sangat penting untuk ciptaan, untuk hidup. Tapi malangnya, seringkali kita tidak menghargai anugerah yang Tuhan telah berikan ini. Yesus sumber kepada air kehidupan, mengundang semua yang haus untuk datang kepada Dia dan bersekutu dan mengambil bahagian dalam memperingati tubuhnya yang hancur dan darahnya yang dicurahkan untuk kita. Kita
memperingati darah dan air yang keluar dari tubuh Yesus pada waktu dia disalibkan. Yohanes 19 ayat 34. Air diberikan kepada kita oleh Tuhan yang Maha Kuasa. Maka dengan itu, mari kita ingat ini dan terus menghargai berkat Tuhan setiap hari. Karena ramai orang pada hari ini, mereka tidak dapat minum air dengan banyak. Oleh karena mengalami masalah buah pinggang. Tapi bagi Anda dan saya yang tidak ada masalah ini, marilah kita minum air bersih dengan secukupnya. Minumlah dan tetaplah menghargai air tersebut dengan tidak membazirkannya. Nah, kita lihat kesan pembaziran air ini terjadi oleh karena penggunaan air yang tidak dirancang. Membazir adalah satu perbuatan dan sikap yang tidak bertanggung jawab. Karena air adalah sangat penting dan sangat terhad sumbernya. Cuma 1% sahaja air bersih yang terdapat di muka bumi ini. Pembaziran yang berterusan dan berterusan akan menyebabkan pembaziran uang juga. Membayar bil air yang banyak menyebabkan jumlah air dalam kawasan Tadahan akan berkurangan. Mengurangkan tekanan air yang hendak disalurkan ke rumah-rumah. Apabila terjadi kebocoran di jalan raya, yaitu sudah membazirkan air, ia boleh membahayakan keselamatan pengguna di jalan raya. Juga menyebabkan hakisan tanah jika berlakunya kebocoran pipe di dalam tanah. Dengan hal demikian, ini boleh mempercepatkan kadar pengurangan air bersih menurun atau berkurangan di dunia ini. Nah, kita perhatikan kesannya melalui pembaziran air kepada global. Bagaimana menyelamatkan air? Kita boleh sedikit sebanyak menyelamatkan air ini melalui kesadaran pengguna. Kita perlu bekerjasama di dalam memastikan bahwa air yang ada di sekitar kita ini digunakan dengan sepenuhnya. Ibu bapak harus memainkan peranan untuk mendidik anak-anak yang bakal menjadi pengguna alam ini agar
sadar akan tanggung jawab mereka dan bersama-sama untuk menjaga khazanah ini. Seterusnya, pengguna juga harus sadar bahwa mereka juga mempunyai hak mengenai kualiti pembekalan air agar kita sentiasa mendapat perhikmatan air yang benar-benar berkualiti, bersih, dan selamat. Setiap tahun, pelbagai isu mengenai kualiti pembekalan air yang semakin menurun dilaporkan. Pengguna sering kali menghadapi pelbagai masalah seperti mendapatkan bekalan air yang kotor, gangguan perkhidmatan yang terlalu kerap, dan kadar bayaran perkhidmatan yang kadangkala terlalu tinggi dan tidak masuk akal. Ini disebabkan oleh kekurangan air. Malah ramai pengguna terpaksa berbelanja lebih dengan memasang penapis air sendiri. Penapis air berteknologi di permis masing-masing disebabkan kualiti air yang tidak selamat digunakan. Satu lagi perkara yang perlu diberikan perhatian yang mendalam oleh semua pihak, terutamanya pengguna, yaitu keselamatan dan keupayaan kawasan tadahan hujan serta alam sekitar yang bersih, untuk memastikan sumber ini akan terus kekal dan berupaya menampung penambahan bilangan penduduk. Perkara ini perlu diberikan perhatian yang serius karena sumber ini adalah asas utama tamadun dan kehidupan. Tanpa usaha yang berterusan dan berkesan, satu hari nanti pasti tidak ada lagi sumber air yang benar-benar bersih untuk kehidupan sejagat. Mungkin satu hari nanti air untuk kegunaan harian terpaksa melalui satu proses yang kompleks untuk dijadikan air yang benar-benar bersih dan selamat. Justru itu, pengguna haruslah memainkan peranan yang penting dengan memupuk kesadaran agar kawasan tadahan hujan dan alam sekitar kita akan terus sesuai untuk kehidupan sejagat. Oleh itu, saudara-saudari yang dikasihi dalam Tuhan, semua pihak harus bertanggung jawab, harus bekerja sama, harus bergandeng bahu supaya kita boleh menyelamatkan air ini. Pengguna terutamanya sebagai pengguna utama kita, dan juga alam sekitar yang lain, alam yang lain harus mempunyai kesadaran yang tinggi untuk terus memastikan bahwa generasi masa hadapan akan terus menikmati alam sekitar yang bersih, air yang bersih, dan juga kita memiliki bekalan air yang selamat untuk digunakan. Semoga air bersih akan terus hidup di muka bumi ini bagi memastikan tamadun kehidupan yang gemilang.
Mari kita bersatu dalam doa. Bapa kami dalam kerajaan sorga, terima kasih karena Engkau telah memberikan kami air untuk kehidupan kami secara fisikal dan juga rohani. Biarlah sumber atau anugerah yang Kau berikan kami ini, kami boleh menghargai dengan mengelola, dengan menggunakan sebaik mungkin air ini dalam kehidupan kami. Terima kasih karena Tuhan sudah memberkati kami dengan sumber yang baik ini, yaitu air. Di dalam nama Yesus kami berdoa. Amin. Semoga kita akan bertemu lagi pada minggu hadapan. Tuhan memberkati kita.